eihon bou ihet lou ding. Alip teng le mi tamtah in ahin hetna ding, Pathen gei in jong ahetna ding lim khat chu ahi. Hijeh chun Minsah kiti hi igel a le thupi tah hin Pathen henga taona puma isah diu hi thupi tah hin. Akhoh a khoh hiche hi insung miten nan gel uva, ngailutna neitah nahung kalson uva, hiti tobang kin hoi bol thei a, kei jong Assam khom jong le ngaichatna nei uva, hitia kimuto thei hi avel in Pathen thangvah in hen lang. Hiche hi mi bang khat chun, tehse ho Pathen hou khang a chun, ama hin amin apoh lel inte, akhang thei poi, aduh da ti jong um jin. Ahinla hiche chu hilouvin, tahsan chate dinga chu, naosen chu adammo teng chule, ikham khat chu tahsa boina um jin ahin. Adammo jeh a ham, ahilou ipi jeh ham a chu, atahsa chu bukim ji lou ti tobang jong chu um da lou ahin. Tulai hi natjat chom chom le, chuteng le thil kidang dang tahsa sukha thei um tan, neh le chah hen lang ipi jong le um tan, hicheho jong hi ingaito ahi. Hicheho jeh a hi doctor hon jong lou tamtah kap ding course aumsah kit uvin. Tulai jong hi khatvei ni vel a jong chu naosen tamtah lai khu akap uvin. Nikhat nini chu anu apa boi ji ahitan. Hiche ngaito ahile, mi bang khat chun adamna na, adammo sah le thiloi jong chu um in. Hiche vetna ahile, akhonung chan geiya dinga, atahsa damna, itam khat na Pathen pahsah ama hi, simthei hung hi a, foreign a chena bang um jongle, hicheho hi avet ji uve ti jong hi kihen. Hichun tahsa damna seh hilouva, ihinkho a jong thilpha khat chu ahi, ti chu ahi, hijeh a hi lou ho jong hi kikap ji ahitan. Eiti neo laiya chu lou kikap behseh lou, hiche chu laiya ipi lou ham akap mo le, anat na nat jeng, ki-o tho a, ni thum ni li hi chat thei lou a kium ji ti ho chu ahi. Tun vang lou pha tah tah jat chom chom kasoh tan. Hicheho chu tulai khantou toh dungjuiya hi thil hi akikhel, akikhel jeng in. Hiti ho jong chu tahsa dam theina ding ahin, polio hiti ho bang. Hicheho jong chu ahin. Tun mi ti bukim lou a peng jong tamtah aum jongle naosen tuni hi eihon ti bukim kei in kipom thei in. Hicheho hi ngaito ahile, amin hi Pathen in phatthei boh lou ahile ama jong hi vangpha lou ding chu ahi a, hi mihem lunggel um ji hi chun amin hi Pathen in phatthei bohna dinga amin akon a kisah chu Pathen in ataona iman diu ti chu thupi ahin. Hijeh chun naosen min kisah ni teng le hin, mi bang khat chun amohsah jong chu um in, hijongle, hitia thupi tah a ibol pau hi Pathen lunglhaina jong intin, eiho dinga jong lungna chimna ahi ti hi kamun. Pathen kathangvah in. Chun apalen in naosen min chu ahin seitan, Seikholun Lunjalal na. Ama hi ahin, apu min Sesel hitan, Seikholun Lunjalal. Apu hi thusei jong them ding, mi lun tah hiding ti ahin. Tua hi apu a pat a ilah le, mi lun, mi lal, lun iti le heuvin, mi thupi na. Lun tah, mi ja tah hung hiding, Lunjalal, lal iti le, ipi ti dai hesoh kei, mi thupi lheh jing tina ahi. Lun tah a, min ja tah a, an ja ding, hung thupi ding tina ahi. Hiti chun apu hin deilhen tah a ana kisah ahin. Hiche tuni Pathen in atam doh diu chu thupi ahin. Hiche masang chun thu jong tamtah seida tau tin, nomtah a chu ikiman diu ahin, ikichai lang teng le, apung vang chu kakitep pouvin, maicham khat na mi khat in in kakalson kit ding ahin tin, Bible chang khat le ni hin sim ing katin, chuteng chule naosen min Pathen mina phondohna le taona iman diu ahin tin, chuchu keima phat ahi tante. Isaiah 49 chang 1 na hi, Twikhanglen panga cheng hon kathusei ngai uhen. Gamla tah a mite nana khang in sung uvin. Pakai in naobu sunga kona eina kou ahitan, kanu tahsa a kanu ama chu kamin ana sahsah ahitai, ati. Isaiah themgao in Kanu oi sunga kaum a chu Pathen in kamin hi asahsah ahitai ati. Jeremiah bung 1 chang 5 na hin, keiman naobu sunga nalim kigongdoh masanga nangma kahetsa nahitan, chule nahung penlhah masanga nangma kathensosa nahitai. Keiman nangma hi namtin vaipi ho henga themgao khat na pang dia kapansah nahitai, ti. Jeremiah themgao Pathen in, ama mite anga, vaipi anga, themgao a apansah ding amin ana sahsa ahitai ti chu asei na chu imu ahi. First Samuel bung 1 chang 20 na hin, hijeh chun Hannah kiti nun jong aphat chan nao ahin voh tan, chapa khat ahingin, chule amin jong Samuel asah e, ti ahi. Samuel hung pen dan, Hannah Pathen henga atao dan chu asoh kei. Hijeh chun Samuel asah in, Samuel chu Pathen henga apedoh kit in, thempu lentah khat in, Pathen manchah phatah khat ahung hi ti chu ihe uvin ahi. Luke bung 2 chang 21 na hin, chuin ani get nin cheptan ding nikho alhing tan, amin Jesu asah tauve. Hichu naobu a aum masanga vantil chun asahsa ahitai. Pathen in athutheng ho phatthei boh peh hen lang. Pakai Jesu jong chu amin chu thupi ahi. Tua jong itao teng le, kamin in tao ati. Min athupi dan chu kidang ahi. Pakai Jesu min ti ngai ahi. Pakai Jesu min a tao lou jong chu um da lou ahi. Hijeh chun kasopinu khat hi, ataovin ahile insunga maicham ana semin, lamkai in apangin, tao chaina chu ken in mang tange atin. Tua chu Pakai Jesu min a tia achaina chu asei lou ahi chun, kapa in achai chai chun, hiche lai chun asei khel ati thei pai. Hiti tobang chu ahin, min thupi dan chu. Pakai Jesun, kamin a tao un ati, kamin a nathum chan u chu, ipi jongle kapeh diu ahi, tia John bung 14 a asei kit ahi. Hijeh chun tunin hiche naosen hi, amin hi, apun a kisah hi, Pathen min a phattheina ithum peh uva le, phattheina chu Pathen in ahung pe ding ahi ti chu itahsan u ding ahi. Taona iman masangin, joh a kagon a gasei chu. Kaha hetthem lou vangin, nao dop an toh, nao an dop hi kiti na. Gasei khen nom che chu. Tua chu nao an dop nati hin. Nao an dop chu tilou ahi. Ma nangni a gasei na. Nao dop an iti teng le, nao pen nikho a kisa lel ho chu. Achol anang ho chu. Nao adop jiuva chu kipana an kong kium khompi le, kipa thuseina ahi. Nao an dop iti teng le, nao chu gal a um a, api apu ten, naosen dinga ipham khat athot na, an dinga athot chu, nadop peh u chu, chu seina ahi. Tua chu keiho pa jong, tehse ho khat in, nao an dop, nao an dop tin chapang hi vang kahet khat hi jeh a chu na. Kapu in eina seipeh hi a chu kaga sei hi. Tua pat a chu nao an dop nati lou ding. Nao an dop chu le tehse ho, Pathen hou khang a namanchah u hin. Tua hi nao dop an ti che he. Nao idop jiuva chu kipa jal a ti che he. Ti chu Pathen thu jong behseh lou. Jan a ga phah pui a chu. Adih lou khat chu, ikhat nailou ven kan sei hi bou ve. Kipa umin hiche Bible chang sim ho a kona chu ivet na le, imudoh chu ipi ham tile, Pathen in naosen chu ahetsah ahitai. Hiche Lunjalal kiti hi Pathen in anu oi sunga aum a, ahung kijil a pat a amin chu ana hetsah ahitai ti chu imu thei uve. Chuteng le Pathen thilgonsa imudoh bang uva chu hiche naosen jong Pathen in tuni kho a hi hinna apeh a, ilah uva um a, insung miten ikipom thei uva, itia hi ikidon thei u ahi jeh in, tuni nikho hiche naosen min hi, api le apun, chuteng le anu apa te chenin idei lhen toh kilhon a, tuni nikho a pat a hi adam sung le vangam chan geiya ikouna diu min chu hung hi ding ahitan, hijeh chun hiche naosen min, apu min chu ahile Seikholun Lunjalal. Hiche naosen min hi tuni nikhon Pakai lhacha, Pastor Mangboi, keiman Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, Pa Pathen hi phondohna, lhandohna kanei tan ahi. Amen. Pathen in hiche naosen hi akihetna dinga isah u, amin jong phattheiboh hen lang. Pathen Lhagao in umpi jing hen lang, ching jing hen lang, amin a kona hin Pathen loupina hung kiphongdoh jing tahen. Amen. Pathen in naosen insung mite phatthei eiboh jing tahen. Amen. Pathen in atao hen ite. Tonsotna kikhel ti neilou, kahinnau le kadamnau, hing ding ka Pa ngaitah ka Pathen. Min kiti hi athupi dan hi nangma thu a kona kamu thei in. Tuni nikhon jong ka Pakai Jesu mina katao uva, kathum uva ahile, ama mina bou chu thahatna umin, kathumnau le kataona ho chu iti jongle neisanpeh diu ahi ti kamu jeh in namin theng kathangvah in ahi. Tuni nikhon jong hiche naosen hi Pakai apon deitah a ana kisah hi, nangman phattheiboh in lang. Hiche mi jousen ahin hetna ding le, nangma jeng in jong Pakai nana hetsa, nana gonsa hijongle, tuni nikho a hi mihemte kama hung kiseidoh ding, hung kiphongdoh ding, akikouna min ding ahitah jeh in Pakai lungset tah in nangman phattheiboh in tin nahenga katao u ahi. Nathu a natep dungjuiyin Pakai tuni nikhon min hi athupi in kihon, hitia chu mohsah maimai hilouva, nangma loupina ahin phondoh a, hiche mina kona mi tamtah nangma thu hetna le nangma min loupi phondohna ahi jing theina dingin kilhonpi nang phattheiboh ding nahin katao u ahi. Chule hiche naosen hi ibukim keiya neipeh u hih in, pheilen vanlen kahin soh uva Pakai, nangma a dinga manchah phatah khat nahung hi a, insunga dinga lunggimna hilouva, kipana le tabanga chu chamna le lungmon hin polut, nangma loupi phongdoh chapang, chuteng le damthei tah hinkho ahin man theina ding nakhut thenga kahin lhandoh u ahi. Lungset tah in ka Pathen, aching dinga nei nganseu api apu, anu apa te jeng jong, hiche naosen hi achonna ding dol kilom a, kahin koukhah theina diuvin chihna le hetna neipe diuvin nahen katao u ahi. Hiche naosen hi Pakai, ahung letna Pakai hiche nangma loupina, miten ama a kona amudoh ding hi keiho kinepna le tahsan ahi. Jesun nangman kilhonpi in lang, natna hung lhung thei mumo, mu theilou, chuteng le mu thei jat chom chom ho a kona atahsa suna thei, sulamvai thei jat chom chom ho toh koma jong nang, nangman naventup ma phatthei naboh ding tin katao u ahi. O loupi pen, keihon imacha bol theina kanei pouve, ka Pa Theng, lungset tah in hiche naosen hi asun ajan, itih phat lai hijongle, nangman nalhonpi a, nakivoppi a, nachim ding nahenga katao u ahi. Chuteng le ka Pathen, ama hi chihna thepna jong, pha nasah ahile phat khat le ahin jil ding ahi jeh in, nangman alungthim alhoh phattheiboh peh in lang, kithopi in lang, chihna le hetna pen lang, ahinkho sempeh ding nahenga katao u ahi. Lungset theng ka Pa Theng, hiche naosen a kona hi, insung mite jong nangma thangvahna, nangma choi-atna kanei jing theina diuvin, nangman insung mite jong phattheiboh a, naosen jong damtheina le phattheina, hamphatna, chuteng le vangphatna toh nalhonpi a, adeh a amin hi apun ahin kisah hi, apu jong Pakai damtheina nape a, ham le vangphatna jouse, Pakai apun ahin bohna ho jouse naguilhunsah ding nahen katao u ahi. Hiche min hi nangman phatthei naboh teitei dinga, tu phat nai nalhacha lhasam tah hijongleng, nakhut thenga hin pedoh a, naosen hinkho lhungkeiya nangman nachim dinga, thucheng ijat chu eingailu pen ka Pakai Jesu minin kataona neisan uvin. Amen. Pathen in phattheiboh hen lang, keima phat nang pan ta.